Hello guys, lamsogo norokno hai hai tabuk phung kwchang jora ani YouTube channel o. Hwnkhe tini nongno ang kaisa medicine ni topic twi saono, o tok farm topic twi. Hwnkhe tini khe ang o kirimi bithi charwnai. Hwnkhe naitongdi kirimi bithi charwmani bahai khe chari. Hwnkhe swkang nongno ang. Hwnkhe guys, iko bithi nugwi mankha na norok. Ko Wormer Vit hinwi swijak. Hwnkhe 30 ml. Hwnkhe rate hwnkhe 40 taka rate. Kwlaino. Hwnkhe koro tam tamno charimani bebak charimani hi posuni bisingo hwnkhe. Nainadi yango. Korai hoite pun musuk bebak charimano. Nugwi mankha na norok. Hwnkhe proti kg body weight hisabwi ta. Hwnkhe 5 kg no hwnkhe 2 theke 3 ml khe chari manta. Hwnkhe omo hai khe mang nwng 3 din khe ma charwnai sijak oro. Hwnkhe ang hwnkha hwnkhe bo sapta o waisa charwo. Hwnkhe tok hwnwi ang khe aswk regular charliya chikon ba. Hwnkhe moni result hwnkhe to kaham no. Charwi tong bwla mono. Norok bo charidi mono pai hi. Mo posu doctor o thangwi swngyaidi. Hwnkhe no borok sao no omo hai dokan mano hwnwi. Tabuk nailaigana khulugwi. Oro map khaijagwi tongo. O 10 ml jora twi, 1 ml, 3 ml, 1 ml, 2 ml, 3 ml ni simi 10 ml porjonto hi. Oro nwng mapa khai chari mano. Kirimi bai khe kha hinwi sai mankha hwnkhe, tok jodi nwng khiphuru kirimi phainai, hwnkhe aphuru sai mano nwng kirimi kha kha hinwi. Hwnkhe kokno kok nini tok, chwng to parani tok kirimi bithi chariya hai chariya bwla, hwnkhe aboni bagwi tok ramo, hwnkhe kirimi bithi charwna nango, kirimi bithi chari khe kaham ta, hwnkhe kirimi bithi chariya hwnkha hwnkhe saisto phaiya wngnai. Hwnkhe kirimi bithi chari kha hwnkhe bo khuda bo wngjaknai, hwnkhe saisto bo phainai ta. Jekunu jinis pun rok baksa, pun rok sobse kirimi khakugo, hwnkhe pun rok kuriya rok wngwi tongya da, hwnkhe aboni bagwi nai bo mo chari kha khe kaham kirimi bithi, kirimi bithi chari kha hwnkhe pun saisto phainai, hwnkhe aboni logi logi nwng vitamin phal chari mankhe bo kaham, teibo kaham ta vitamin phal chari mankha hwnkhe. Hwnkhe ang to vitamin phal bo chari tongo. Hwnkhe naitongdi, phunukgana nongno bai khe chari. Oro bebak chari mano, pun chari mano, swi chari mano, musuk, korai, bebak oro abo kwrwjak. Hwnkhe bebak chari mano. Hwnkhe kotor no hwnkhe taisa kwbang chari manta. Hwnkhe nwng jodi musuk rok kotor rok no hwnkha hwnkhe mo thaisa, thaisa ma rwnai nwng 30 ml. Hwnkhe naitongdi bai khe chari phunukgana. Hwnkhe swkang mono twi o mix khaina gana. Naidi. Twi o mix khaina gana swkang, tamo khe oro lukhlai rwkha hwnkhe thupcha o simi mix abo wngwi thanai bwla, hwnkhe twi o rwkha hwnkhe mix abo wngwi thanai. Omo ang waisa chari paijak, tabuk tai odek tongkha, abono ang tabuk chari rwkha, hai lukhlai rwkha ta. Hwnkhe mo sapta o waisa jesphano charwna nangnai. Hwnkhe sapta o waisa charikha hwnkhe tok bo saisto phainai. Hwnkhe jodi chariya hwnkha hwnkhe nwng charwi kunu phaida kwrwi wngwi chamung kha hwnkhe kirimi se chai tongo hwnkhe ba. Hwnkhe aboni bagwi mo charwna nango. Hwnkhe tabuk okoro naidi guys, omo naidi norok ada tam tam chari. Omo mai, mai kumun mai songjak. Hwnkhe omo wngkha gundak. Hwnkhe busi bo rwo ang. Hwnkhe busi hwnkhe phaikha busi hajai wng tongkha. Tabuk mo bai no abo khaigwnai tini salsa. Naitongdi. Hwnkhe twi mix ma khainai. Twi mix khaikha hwnkhe borok se chathokjago. Hwnkhe omo hai hwnkhe tei tok rok bo khikha pai khiya ta, saisto bo phaio tok. Tete tek wngkha, tabuk mono rwsinai tok. Hari. Guys, tabuk ko adar lagina, tabuk nungdi. Hwnkhe nugwi mankha na guys norok ko bai khe cha borok omo wani khe swnam manjak manwi o hwnkhe saka o hwnwi wa o ri khe bo tei eri maya. Hwnkhe kirimi bithi charwmani abo nainai eko norok bo hai nugwi mankha na kaisa tok saisto khai. Hwnkhe aboni loge loge vitamin phel bo charwna nango. Hwnkhe vitamin phel charwi mankha kaham. Hwnkhe norok bo khai mano khoros kwrwi se. Go salo haino dui phati se charjaknai, ang khe dui phati chario, hai khe tin phati charmani tabuk khe dui phati char ta tabuk borok tin phati char thangkha, ada maganang thongo aboni bagwino pura chabaiya, hwnkhe aboni bagwino o tabuk dui phati ni charwi tongo ang, hwnkhe dui phati hwnkhe bwswk khwnanai ba salo 40 ki 50 taka swng thanai, 40-50 taka bo swng haino dogano. Charwkna thang khe 40-50 taka baio. Hwnkhe 40-50 swbai khe nabo tamba. Hwnkhe tabuk nugwi mankha norok. Tokjwng mang se bango. Hwnkhe tabuk twi bainai beng bisting kwrwi khe twinani. Korom korom bai khe. Twi oro masa tabuk koroi tongo. Hwnkhe abo company khe bisi kwrwi kha. Hwnkhe tabuk already mangnwi khum paijak, koyang nainai. Hwnkhe guys, norok bo khaina khaimano. Hwnkhe norok ani video no chajak tong hwnkhe please subscribe khainani ta pokdi. Hwnkhe like, share, comment khainani ta pokdi. Hwnkhe mo ta bebak kg kabaijak. Hwnkhe guys, tini bagwi aswk sinai. Hwnkhe jotono no hambai.